INPT Sarat Tripura twi council kwrwi wngthani abo rajniti jumlani bagwi borok montri MLA chanani bagwi simi se abo motha kharlaio. Ani bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, chwng srai srai nukha, jodi bobai se chwng mwthangjaknai, chini dopha yoknai hwnkha khe nwng tabukbo kha kwrak khlaiwi nwng odik khomota sanwi tongmani bakha. Tabuk keno je tini bo INPT kwmangwi tini Tipra Motha thangmani nuk. Hingke ba nwng agini INPT yakarwi 2009 ni simi je chini Sir NC Debbarma o hano thangani hwnwi kaisa toi phaikha, nwng aphuru chwng khlaiwi andolon khaimani. Haimani khajani takhuk tei bukhuk song, haini bagwino INPT je motha achaiwi eto bosor long time khlaiwi andolon khaimani abo success wngya, tini kwmai thangmani chwng nugo. Boni pore haini hai chwng ain kwcham khai thangkha. Tei oro bidesi phaiwi hajar hajar lokho lokho borok rok sorkar montri building kotor kotor wngwi thangkha, bono rohorwi manliya. Ani bagwi chwng bono ordek bagwi somotol land no borokno romwi rwsinai, je chwng hapung hapung no phano tabuk je ADC ni khajak tongmani no simi phano nalai sinai hwnwi thangani baddhota wngwi simi thokmani nukha. Haiphano bo bono Article Bharat ni je 365, 95, 395 article ni bisingo kuno article no swijak kwrwi bidesi no ha rogwi borokno ha rogani kwrwi khajani takhuk tei bukhuk song. Haini bagwino chwng sak sak nukha, 2009 ni simi chwngno lengta lengta khlaiwi andolon khairogwi 2018 jora borok vote entertain khlairogwi chwngno vote kabarogwi borok 2018 o BJP sorkar bai miliwi sorkar chamani porjonto nukha. Haiphano khajani takhuk tei bukhuk song, tabuk khe biyang kwmai thangkha, norok bono bebak ongko khainani. Kono dino abo wngwi maya, abo guarantee rwi samano, hano khakani kuno article o kwrwi, sak bai sak si khaklai mano, kintu bidesi phatarni phainai, chaya raida twi phainai ha bakani kuno, je 395 ta article ni bisingo kuno kaisa line no swijak kwrwi khajani takhuk tei bukhuk song. Oro area o giyani guri byakti kwrwng kwbangma degree khaijak tongo. Haiphano nirok porwi naidi article, nirok norok kwrwi wngkha khe ang no to joto sini o area o. Ang bai malwi article porwi di, haya khe ba nwng pai nai mano. Haya khe dakti nahani original Songbidan bai. Ono line kaisa bo phano o hano bagwi rwnani kolom kaisa swijak phano kwrwi khajani takhuk tei bukhuk song. Borok montri MLA wngnani bagwi dalan tata sagwi chini borokno buka thokigwi tini o montri chalaimani chwng nukha. Ani bak takhuk tei bukhuk song, dalan kwmai ma thango kubui jephru, pohor jephru phaikha khe mwnak kwmai ma thangmani hai, kubui jephru phaikhe tatal kwmai ma thango. Ani bagwi 5 bosor kaisa sorkar phaikha khe odhikar chai tongmani 5 bosor nango. Haiphano 5 bosor kariya 3 bosor no, tini o chini Sir NC dolni bodol IPFT sara Tripura o chakri chagani porjonto chwng nukliya wngkha. Ani abo aino kwrwi abo kwmanai. Thik bono haini hai tei kaisa jora tali rogwi tei kaisa sok paikha, bortoman chwng tabuk bubagra hwnwi tongmani MDC Pradyot Kishore, bo bo hai boni aino napigwi jora tali rogwi rajniti bwskangni 2023 o haini hai sorkar chapigani bagwi chwngno haini hai buka bana tongwi. Tani Greater Tipraland to matra khe separate state hinwi sagwi chwngno haini hai buka bana tongwi sara Tripura gurigwi. Hingke kaisa pod kwmai thangmani simi already IPFT motha kwmai thangkha separate state sagwi. Hingke bo haini hai wngphinai maya khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng srai srai sakha, jodi bisas khaiya wngkha khe norok porwi naidi. Kaisa je kuno hano cholenani wngkha khe kaisa kanun nango. A kanun bai bo srai srai swijak tong khajani takhuk tei bukhuk song. Bo samani koi, wngnani kok wng thangkha. Bo puila ADC vote swkango twmaisa Greater Tipraland wng sao. Greater Tipraland khe kaham kok. Bo kwbangma chwngno buguli phunukha, bukhuk bai jumla khlaiwi. Boroni Urmila, ayang Chattogram, Assam Barak Nodi, ayang Myanmar ni kisa kisa nagwi Greater Tipraland swnai sao. Tabuk khe nwng kwrwng rok bai joto bai proshno khai. kaiya kasumkha, sasini nono Greater Tipraland rwmani bagwi nini bugli simna phunuk sidi. Hapar thaka, jumla rajniti wngkha ba hapar thaka, phunuk maliya, boni tabuk rajani mwkhang tongmani nang sinai bahai, chwng hai borok rokno thokimani naikha bahai khe, chwng je Greater Tipra hwnmani, amo Greater Tipraland, je IPFT rok sai tongmani, separate state jita NC samani, twmang khe tamo Agartala ni kisi sesa, Abhoynagar, Nandanagar, Krishnanagar, koti rok je chini borok tongmani no, naha khe wngsinai hinwi borok no jumla khlai sai rwmani chwng nukha. Ani bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, abo hai khe bo, boni man somman tei kwrwi kha. Hai phano chini borok rok bono ongkok khaina rwngya. Greater Tipraland ni bolai ni tongkho. Abo kwmangwi thangjak ain, IPFT ni amolo kwma sable. Tamo IPFT twi tongma. Hinkhe chini sir member song hai tamo hai hai 2023 de, hai hai montri man phino hinwi. Tamo chini Pradyot Kishore ni loge bai mili laiwi 2023 o pass jana hinwi. Tamo hai hai kwtha laiwi Delhi o salai Jantar Mantar o. Khajani takhuk tei bukhuk song tangwi sara Tripura o 12 ta rel tilangna nang, 16 ta rel tilangwi borokno hoirani tin char bar obo khaina nang, tabuk bo thanglai liya kho. Phataro si salai liya kho. Abo tiro bebak drama roni khajani takhuk tei bukhuk song, aborok rajniti jumla, nirokno borokno phunuknai, bwskangni 23 vote nanani bagwi. Phiya ba o last ni atio grand biroi sai tong tongo, khajani takhuk tei bukhuk song. Separate state, kono jindegi o ayang ni sal paprok bo khagwi maya, biyang ni paprok bo khagwi maya. O hano kebo khagnani chwng roya, mung manglak aino bo kwrwi, jodi si bo swba soi rwnai, jodi o hano khagani thang thang khe, a borok phasi sima thangwi takhuk tei bukhuk song. Muito narwkni o hatingo, tini o ang microphone no sai tong thango, o hano raja karwi le Maharaja phano phaidi, khagwi maya rajniti jumla hwnwi joto khao kaina rwdi.